Dongh mv dauh orv ziqv orv kuv mbuo mangc longx, dinh hnoi mbuo nyanc kuv lorz ninh. Mangc gaax naaiv, o, ndunh naaiv longx deix ndunh mangc gaax suov. Kuv orv ndunh naaiv hmei zeix daaih zeix nyei. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo aengx gapv jienv doic gapv zunv daaih ziqv deix naaiv orv lo haaix, ziqv deix dungz orv ngongh orv haaix daaih nyanc haaix nziaauc mienh muoz. Naaiv ndau wuov benx Janx-Taiv nyei วันเสาร์, mbuo mienh nor leiz-baaix luoqc orqc. Ih norm hnoi nor, mienh camv haaix dauh yaac daaih hnangv nor zoux nyanc zoux hopv, maaih deix zoux camv deix, maaih deix zoux coqc deix, hnangv haaix yaac maaih oc. Naaiv leiz-baaix luoqc nyei hnoi naaiv วันเสาร์ naaiv dingh gong hitv kuonx nyei hnoi naaiv, yie gaav daaih mienh muoz-doic haaix dauh yaac daaih hnangv nor zoux nyanc zoux hopv nyei lorqc. Daaih ziux deix naaiv bun mbuo mienh muoz-doic muoz-doic mangc haaix nziaauc oc. Mienh muoz maiv gan jiex mingh mangc gaax ih hnoi mbuo zoux nyanc hopv hnangv haaix nor bun mbuo mangc gaax oc. Mienh muoz gan jiex mingh mbuo lomh nzoih mingh mangc gaax oc. O, mienh muoz-doic mangc gaax naaiv mbuo ziqv deix naaiv kuv jiex loh gaax naaiv. Dungz orv ziqv jienv zeix, zeix dongh mv dauh orv ziqv orv kuv mbuo mangc longx, dinh hnoi mbuo nyanc kuv lorz ninh. Mangc gaax naaiv, o, ndunh naaiv longx deix ndunh mangc gaax suov. Kuv orv ndunh naaiv hmei zeix daaih zeix nyei. Mv ndunh kuv jiex. Dungz orv ziqv daaih, eix dangh nyanc lungh aanx oc. Mienh muoz naaiv ziqv daaih nyanc lungh aanx. Kuv gau. Mv guaix deix hnyouv baeqc naaiv. O, deix naaic maaiz wuov orv junc, dungz orv orv junc wuov zin dauh wuov. Dungz orv ga'ndiev deix orv nziu ziqv daaih. Deix naaiv zin jienv dangh aqv, duqv nyanc aqv. Ga'naaiv nzueic gau, zuqc loh mbuov baeqc nyei. Zuqc ninh yangh mingh gauh kuv. Hnangv nor naaiv yangh daaih kuv naaiv, jangx wuov deix wuov njapv cuotv daaih hnangv nor nyanc kuv jiex. O, nor wuov dongh oix jiex dongh naaiv nor ga'naaiv. Nor naaiv ga'se orv nzueic gau, zanc siqv nyei ziqv jienv ngongh orv oc. Dungz orv. Dungz orv. Kuv deix. Kuv gau, nyanc hnangv kuv gau norm deix. O, mangc gaax mbuo ih hnoi nyanc hopv maaih ziex nyungc naaiv deix njuov lo haaix, yangh yinh nyei njuov. Wuov deix nyanc njuov nyanc duqv kuv gau. But I didn't have any white chocolate chips. I was testing out 'cause Asian's 16th birthday coming up. ตำบักหุ่ง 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 stand, yeah. ตำบักหุ่ง ตำส้ม ตำบักหุ่ง ตำส้มนั่นแหละ มะนาวเนาะ มะนาวกับเกลือ Orv gih satv don mbenc dieh mbenc hnaangx naaiv nyanc. O, mangc gaax deix naaiv ziqv daaih kuv hoz naaiv, zin oc, mv zeiz ziqv oc. Gorngv gorngv dorngc mingh. Zin jai nyei orv. Hnoi zin jai orv. Ninh mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv, o, kuv dingc loh, mienh muoz. Gaav daaih caux mbuo nyanc loh. Mbiaauc bung deix naaiv mv gaengh hietv ziangx mbuonv, mv gaengh zin. Zinx jienv orv, zinx jienv jai orv nyanc loh naaiv, kuv jiex loh. Ih hnoi mbuo aengx daaih ziv orv, zinh orv hlaax nyanc loh mienh muoz. Jangx ziv daaih deix orv mangc ga'naaiv kuv kuv. Mangc ga'naaiv orv kuv hoc, gaamv deix daaih mangc gaax. Naaiv daaih jangx ziv wuov oc. Mangc ga'naaiv hungh hec nyei. Kuv suiv naaiv oc. Kuv jiex loh, kuv fanh ziuh nzauv oc. แซ่บอีหลีเลยนี่ คักขนาดเลยนี่ Can we get that shoe so wagon? Boss, you can fit it? Huh? Can I get that shoe so wagon? Sure, but that's a girl shoe, honey. Haiz koi deix baac, o, naaiv gu'maeqc kuv jiex loh deix naaiv gu'maeqc ziqv daaih. Jiex nyei orv ziqv taux deix naaiv kuv jiex loh naaiv. Naaiv zoux ziangx daaih hietv jienv naaiv. Ih daaih haaix dauh eix zuqc haaix nyungc, nyanc haaix nyungc. Mangc gaax ih hnoi mbuo nyanc nyei buonc naaiv hnangv nor. Nyanc njuov ih hnoi. Yietc gau nyei nyanc orv, ih hnoi nyanc njuov. Mangc nor deix buonv puh. Who's winning? Who's winning? Nancy. Nancy's winning. Mangc nor deix buonv puh gaax haaix dauh gauh liouc. Oh, you got it, you got it, you got it. What the? I'm stuck now. You're stuck. You all stuck. Look, you know, right there. What? I put this eight ball right here. We're trying to, this is the danger zone 'cause the ball's so close, right? Yeah, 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 yeah. So we like, I hit it, nicked it twice, and it literally still stayed right there. Twice! And then now her ball's blocked in, and she made hella balls. She strike. I didn't even make one ball. I'm not going that way. Oh my God. She ain't got no shot. I'm telling you, home field advantage, man. She knows the tricks and techniques and everything. Mangc gaax haaix dauh gauh liouc, deix i dauh. Hey, that's the way of the game. But make sure don't hit that eight ball in. That's hella close. There you go. Yeah. That's hella close. Oh, my blue one. Okay. No, no, you should hit the six out here. You should hit the six out. This one? Yeah, the six, yeah. All the way over there? Yeah, yeah, yeah. Oh, you got a little more. Oh. Wow, almost. Whoa. Oh, is that correct? Oh, you trapped her. Trapped her. Where's her ball? Oh, no, yeah, I did trap her. Yeah. You trapped me. Yeah, it was You know that I hit that black ball twice, it has not fallen, right? And you have to hit your ball, though. If you don't hit your ball, she can move it. She can move it. Hey, why are you messing with our game? That's how it goes. That's the rules. I'm gonna have to. I don't know if I hit your ball in, I hit your ball in. That's the challenge of, like, having a lot of balls. If you hit my ball in, thank you, 'cause I need help right now. See? Oh, he moved the ball anywhere now.